jah . pead . too , näre tikku . nii on putsi . ei mõtle . auto . kuulajad ehitavad . mis sa viigud mu kallal ? kuradi viigu mu kallal täis . noh . just , et . mina viigun seesuselt . nii kui ma ehitan , kus sa oled , ma istun korvipaaris . ise magan kümneni veel . no mina magan kümneni . ma vähemalt magan . no seitse peab üle minema . no ma ei pea korvipaaris istuma selle peale . miks sa ? pead olema . ei valves kohe . tegutseb . värk , et ega tüdruku vaja krõbistada . jah , sina oled ilge krõbistaja . iga kord kusel saab käia . näed , see on mu sõber , ära filmi juba koos . filmige . pane kinni . pane kinni . ühe maha veerub .